baru buat blackout tadi, so kita blackout, so kita set up dia, tunggu tak nak tidur ke, so kita kisahlah. So cara kalau asap pada water pump, first kalau current mati kita kena on off dululah. Kalau hidup air masuk, jadinya first ni untuk pancing je, buka, tengok kalau air jalan non stop, kita biarlah dia isi kan, load air. Ini tempat setting cut off dia. Kalau tak ada kebocoran lah, kita kata rasanya ni patutnya dia dah cover tangki atas bumbung, ke atas loading dah penuh. Jadinya kita akan buka dulu. Okay, ini setting dia, ini cut off dia. So kalau ke kiri tu macam kita nak tambah lagi pressure, kanan dia tu tolak, kita kurangkan pressure. Jadi ni ada cut off dia. Kita tak ada matikan, so kita kena ikut jap. 1 2, tapi kita tunggu dia ni. So kalau kita nak tahu benda ni akan on atau tidak, kita tambah sikit. Okay, 1. Okay, tunggu dia akan mati tak, tunggu dulu. So kalau macam ni non stop, habis. Pasal pagi kita bangun boleh terbakar habis ni. So setting, dan nak tahu, kita test air dulu. So ni air ni direct water pump, kita biar dia on. Okay, matikan lampu sebab larun banyak. On, larun banyak lepas hujan. Dan water pump pun run sebab air singgi tadi kita hidupkan direct kan, betul? Okay, offkan dia, dan ianya pun mati selesai. Jadi kita boleh tutup. So macam ni lah kalau dia run tiba-tiba ni, kadang setting pun boleh ni, kita setting sini kadang okey, esok tiba lain. Dia kalau hidup macam ni, okey, dia control pressure. Dia tengah control pressure satu rumah. Sebab dia ni cover satu rumah, tangki, direct pump semua. Jadi dia akan nanti hidup sikit mati. Kesini okey. Dia jangan tak. Okey, bye bye.